Удгоймаг. Наукӕ ӕмӕ нырыккон ногдзинӕдтӕ кӕй цардыл нӕ сахадыдтой, иунӕг ахӕм удгоймаг дӕр нӕй ацы дун-дунейы. Емӕ аизӕр дӕр афтӕ рауад ӕмӕ нӕ дарддӕры ныхас баст уыдзӕн наукӕимӕ, наукон иртӕстытӕ ӕмӕ йӕ пайдахӕссӕг миниуджытимӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, афӕдз кӕуыл цӕуы, уыцы цаутӕ. Фарон ацафон цыппар ӕрыгон ахуыргонды Цӕгат Ирыстонӕй араст сты Сомихмӕ рагон сомихаг ӕвзаг сахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ уый фӕрцы рагфыдӕлты историйы ног хабӕрттӕ базонынмӕ. Цӕмӕй лӕппуты фӕскавказаг паддзахадмӕ арвитой, уый тыххӕй сӕ ацӕуын бахъуыд сӕрмагонд конкурс. Фӕлварӕнтӕ куы радтой, уӕд Сомихы наукон центримӕ фыст ӕрцыд куыстадон бадзырд. Ныртӕккӕ фӕсивӕд сты Ирыстоны ӕмӕ нӕ бафӕндыд сӕ балцы хатдзӕгтыл аныхас кӕнын. Йӕ рӕстӕгыл фӕхуыдтам юрист Хуссар Ирыстоны наукон-иртасӕн институты кусӕг, историиртасӕг Хетӕгкаты Яковы ӕмӕ экономист, историиртасӕг Бетрозты Азӕмӕты Люда акӕсын афон сӕм у. Ӕнӕмӕнгӕй сӕм акӕсдзыстӕм. Ой, хорз. Афӕстиат цы кодтам, ну? Ӕнӕмӕнгӕй фыццагӕн ам зӕгъын хъӕуы, мӕ ацы хъуыддаг ӕрхъуыды у Дзӕуджыхъӕуы наукон центр нӕ уыдоны хъӕппӕрис уыди, цӕмӕй сымах арвитой Сомихмӕ. Фӕлӕ ма нын бӕлвырддӕр равдис, радзурут, уыцы балцӕн йӕ мидис уӕддӕр цӕй мидӕг и? Уӕ куысты хъапс цӕй мидӕг и? Чи уӕ райдайдзӕн? Яков. Ихат ма уайзӕртӕ хорз, стыр бузныг кӕй нӕ фӕхуыдтат. Мӕ сфӕнды зӕгъын, мидис у фыццаджыдӕр ӕви ӕмӕ нӕ истори у тынг стыр, тынг арф. Мӕлхъӕу бирӕ кусын. Бирӕ ахуыргондтӕ бакуыстой, мӕ уый фӕрсы зонӕм, нӕ фыдӕлтӕ сарӕзтой, мӕнӕ махмӕ абон мӕ сӕрбахӕццӕ уый. Фӕлӕ Сомихӕн йӕхи архивты фыццаджыдӕр Матъинадараны кӕсы у зӕрӕдтӕй сӕ иу дунейы мидӕг. Уым ис бирӕ рагон ӕрмӕджытӕ, кӕсытӕ абон-иугмӕ гом не рцыдысты, ничи сӕ федта, нӕ сӕ ратӕлмац кодта, зонын сӕ фӕрцы ничи куыста, хъӕуӕджы специалист кӕй фӕхоны Джохамоба. Мӕ махӕн афтӕ афтӕ зӕгъӕм атылдис нын, ну, афтӕ схонӕм, уый тыххӕй ма ӕндӕр ӕндӕрӕй никуы схонджы. Ай у стыр вазыгджын хъуыддаг. Мӕн арвыстой Чыбырты Людвигы фырт Алексей, мӕ Асатрян Гарник, нӕ Серобович нӕ институты директор базирцыныдис, мах куыд загътат, мӕ фӕрсы махӕн фӕсус фадат асӕн. Сӕй сахуыр кӕнӕм рагон сомихаг ӕвзаг, сомихаг ӕвзаг, ирайнаг ӕвзаг, ноджы ма Востоковедение хуыйны наука мах кӕсы хохыл ӕрлӕууыдыстӕм, уымӕн дӕр йӕ кӕстӕр дисциплинӕтӕ, цӕмӕй бахизӕм архивмӕ, мӕ уыцы зонынӕдтимӕ уже бакусӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ ссарӕм нӕуӕг сыфтӕ нӕ историйӕ. Фыццаджыдӕр ӕвзагы хызӕгтӕ, кӕстӕ, гӕнӕн ис мӕ ссарӕм иу нӕ фыццаджыдӕр хӕс. Ирон ӕвзаг кӕдӕй ссарӕм, сомихагау фыс кӕнӕ дӕр ӕвзӕгтыл фыс, уый нӕ тынг фӕнды. Зӕгъут-ма, лӕппутӕ, ныртӕккӕ цы рагон сомихаг ӕвзаджы кой кӕнӕм, уымӕн уымӕ бавнӕлдтат, ӕвӕццӕгӕн, афӕдз цы куыстат уӕдӕ уым. Исты дзы федтат, зӕгъӕм, мах историимӕ баст чи у, ахӕм бындурон цавӕрдӕр цаутӕ кӕнӕ ӕвдисӕнтӕ? Мӕнӕ дзы мах историйы кой кӕм ис, ахӕм хъуыддӕгтӕй дзы исты федтат? Чи, Азӕмӕт? Мах нур ахур кӕнӕн нуриккон сомихаг ӕвзаг. Нуриккон Нуриккон бал. Ой тухӕн ма зӕронд сомихаг ӕвзаг е ӕнцондӕр нӕй, ма ой тухӕй нур гъӕуй нуриккон ахур кӕнун. Ой фӕсте ба и зӕронд сомихаг ӕвзаг. Удта ой фӕсте ба уже ӕнгъездзӕнӕй бацӕун архивтӕмӕ Матенадаран. Ма оми ба, оми ба хъӕбӕр берӕ Яков хъӕбӕр раз дзоруй, оми хъӕбӕр берӕ финститӕ ес, зӕронд финститӕ. Ма етӕ финст адтӕнцӕ зӕронд сомихаг ӕвзагбӕл. Ма инсӕй миниши ес къохфинститӕ. Ма е ба мах уони ӕркӕсӕн, ма гъӕуй фиццагидӕр ахур кӕнун нуриккон сомихаг ӕвзаг, уой фӕсте ба зӕрондгон. Ма нур минкъийгай-минкъийгай зонӕн нуриккон. Дзоруныл уӕ бон у? Дзорун мӕнӕ ку рацӕуӕн туканмӕ, уӕд ёмки дзорӕн, ма махӕццӕ дӕр дзорунцӕ, ма лӕдӕрӕнцӕ, ёмкигай лӕдӕрӕнцӕ. Ма отӕ зонун дзорун, фал нӕ гъӕуй никке мӕнӕ чхунуй лӕмбунӕгдӕр. Зонун ечи ӕвзаг, уой туххӕн ӕма ӕ финститӕ ес хъӕбӕр рагон замани туххӕй, нур замани туххӕй нӕй. Ма уой туххӕй нур айдагъдӕр еумикъи зонӕн сомихаг ӕвзаг нуриккон, уой фӕсте ба ахургӕнджан зӕронд. Люда, афтӕ дӕм нӕ кӕсы, мӕ иннӕ афӕдз бийаг ацы лӕппуты куы рбахонӕм, уӕд Бетразяны мӕ Хетӕгян уыдзысты, зӕгъгӕ. На, нӕ зӕрдӕ дары, ма бынтон уымӕ не рцӕудзӕн хъуыддаг. Фӕлӕ ерзы афӕдз стут, нӕ? Афӕдз кусут. Ӕмӕ ёсы рӕстӕгмӕ ӕвзаг ахуыр кӕнут, ӕндӕр ницыма архивтӕм уӕ нӕма уадзынц? Хӕзнатӕ ма нӕма бауагътой? Афтӕ зӕгъджыстӕм ӕмӕ фылдӕр нӕ сӕрдмӕ нохыр бост у нӕ институтимӕ, фӕлӕ мах цыдыстӕм практикӕйы Матъинадаранмӕ. Фыццаг семестр куы ахуыр кодтам, уӕд къуыри дыууӕ хатт цыдыстӕм. Мӕнӕн амыдтой, куыд хъӕуы кусын зӕронд ӕрмӕджытимӕ, къухфыст ӕрмӕджытимӕ. Ныр дуне размӕ ссыдис, мӕнӕ нал хъӕуы зӕронд сыфтӕ исын, уый тыххӕй мӕ гайс мӕ гыццыл бахӕрам уыимӕ исты сӕ фехал. Мӕ сӕрак кодтой цифровой вариант кӕй хонынц, уырдӕм. Мӕнчон ун кусын. Пропусктӕ нын ис, махӕн нӕ бон у бацӕуын, сбадын пропускы фӕрсӕмӕ, нӕ сфӕнд Уымӕн нӕ зӕгъут уӕддӕр, Яков, мӕнӕ бацӕут уыцы пропусктимӕ, баргӕххӕтт уын чи радты, уыдонимӕ ӕмӕ цы фӕкусут? Тексттӕ вӕййынц Текст нын ӕрбахӕссынч, кӕсут. Текст нын ӕрбахӕссынч. У зӕронд сомихаг ӕвзагыл фыст. Мӕ джизын кӕмдӕр сыдӕр рауагътой, кӕмдӕр рӕстӕгимӕ сыдӕр дамгъӕтӕ фесӕфтысты. Дӕ къумӕ сбадай дохыргӕнӕгимӕ, мӕ базоной шы ныхас у, куыд фесӕфти уышы дамгъӕ, куыд ӕй базоной шы дамгъӕ у, иннӕ ныхӕстимӕ куыд къума барай, цӕмӕй джа иу ӕмхуызон ӕмхуызонӕй хъуыса йӕ мидис дӕ ӕрмӕгӕн. Мӕ махӕн Матъинадаранимӕ куыст архивтимӕ мӕ рагон сомихаг ӕвзагимӕ райдаудженис нӕуӕг ахуыры азӕй. Уый размӕ нӕ сӕттӕ кодтой. Сымах бафарстат, сахуыр кӕнӕм. Сомих зӕгтыдтийӕ мӕ архивтыдтийӕ махӕн тынг бирӕ предметтӕ. Конфликтология уӕда, исламы размӕ Ираны шы динтӕ уыди, уыдоны истори, уӕдӕ регионы истори нӕ кӕнӕй. Передняя Азия кӕй хонч уырыссаг Азербайджан, Малый Азия, Передняя Азия, Центральная Азия, ну или Средняя Азия, вообще Индия юнг, Кавказ, виу махӕн нӕ дӕ куыстой фӕмбылой у, мӕ ууыл кусӕм, мӕ кусӕм. То есть аланты история, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн у нӕ фыццаг хӕс. Фӕлӕ уый ӕмӕ джис ноджы стырдӕр фадӕттӕ, цӕмӕй ноджы уӕлдӕр уровеньмӕ цӕуӕм зонынады хаххыл. Яков раздзоруй, ханама мӕнӕ темӕй ку бацӕуӕн архивтӕмӕ ма райсӕн ечи къохфинст, ма кӕсгӕй кӕнджан хуарз. Фал чи финсте, лӕдӕргӕй гъӕуй кӕнун. Уой туххӕн ма ечи замане куд цардӕнцӕ, чи кустонцӕ, чи куст хӕсгӕ кодтонцӕ, уой зонун гъӕуй. Ма уой туххӕй иннӕ предметтӕ дӕр ахур кӕнӕн. Одуагъло развӕлгъау афӕрсӕм, нӕ? Барамӕй нӕма ба райдыдтат кӕнын бӕлвырд ӕмӕ сӕрмагонд куыст, фӕлӕ уыцы тексттӕ искуы сымбӕлдыстут нарӕг фыдӕлты хабӕрттимӕ? Цымыдисаг нын уӕддӕр фехъусын. Исты ног хабӕрттӕ базыдтат аланты Рагон алантыл стӕйддӕр нӕ фыстой сомихӕгтӕ рагон фыстадон сӕ фылдӕр сты бӕрӕг, бӕлвырд сты, уырыссаг ӕвзагыл дӕр сты. Иу фыццаджы дӕр Мовсес Хуренаци кӕсыны фыста алантыл, ноджы ма ис Ашхарат Суйц, ома сомихаг география ум дӕр и аланты кой, ма уидтиан, ма ноджы ис кӕсыдӕр ӕрмӕджытӕ, кӕсыты фарс абоны онг зындгонд ахуыргондтӕ ирон истори фыссынчмӕ ӕрхӕссын байдауын чушы факттӕ. Сӕмӕй базонӕм дӕр седӕр та итхӕй нӕ бахизын архивмӕ. Мӕ нырма нӕ бахызтыстӕм, ма сӕттӕ кӕнӕм. Зын у, взагы тыххӕй нӕ фарстат, иу кӕд тригонометрия сомихаг ӕвзаг. Матрешка матрешкимӕ хъумӕ мӕн афтӕ дзӕбӕх лӕмбынӕг ӕркӕса, уый иуазмӕ нӕ рӕзы. Мах разӕй та хъӕбӕр кинугутӕ ес финстгонд мӕнӕ зӕгъай Августе Алимань, история Алан по письменным источникам, хъӕбӕр дзӕбӕх кинугӕ, хъӕбӕр берӕ финститӕ ес дзӕбӕхӕй. Удта ма Розалия Габриелян диссертация, дзӕбӕх диссертация ниффинста «История Алан в армянских источниках V-XVIII веков». Ма ечи кинугутӕ хъӕбӕр берӕ дӕттунцӕ. Фал ӕнӕуой ба мах ӕнгъӕлӕн, ке архивте берӕ ма читаес, фал сӕ гъӕуй иссерун, балӕдӕрун ма радзорун. Ӕмӕ зӕгъут ма уӕддӕр лӕппутӕ, хъусын уӕм ӕмӕ Уӕ иу юрист, иннӕ экономист, бавнӕлдтат ӕвзаджы цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕм, ӕвзаджы уылты та дарддӕр уый цы расайа уыцы хъуыддӕгтӕм, цы уӕ сразӕнгард кодта, уӕхи куыст уӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуы ӕви цӕмӕн афтӕ, Азӕмӕт? Мӕхе куст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фал Сайын нӕ бакуымдта. Фал Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй экономики наукон дӕр, фал история дӕр хъӕбӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Ма зонунӕй ке на рагон фидӕлтӕ, алантӕ хъӕбӕр берӕджийнадӕ скодтонцӕ, дзӕбӕхджийнадӕ скодтонцӕ ма махӕй ӕгасӕй дӕр нӕ зонӕн, чи скодтонцӕ, куд адтӕнцӕ, куд цардтӕнцӕ, чи куст хастонцӕ. Ма еуй туххӕй мӕн фӕндуй ба мах нуриккон адӕм зонӕн, куцӕй ӕрцудан, кӕмӕййан, нӕ фидӕлтӕ чи кустонцӕ, кӕми адтӕнцӕ. Ома фыццаджыдӕр дӕ зӕрдӕйы хъӕлӕсы фӕдыл ацыдтӕ? О, о. Яков, ды та дӕ бартӕ дзы зондзынӕ, ӕвӕццӕгӕн, архивтӕй куыд пайда кӕнын хъӕуы, нӕ дӕ зӕрдӕгӕй, фӕлӕ уӕддӕр. Куы зонӕм, куыд сӕ пайда кӕнын. Махӕн ауагътой уырыссаг ӕвзаджы инструктаж. Мах бакодтой, фенын ын кодтой, кӕм сты ӕрмӕджытӕ, куыд сӕ хъӕуы агурын, кӕсӕй райдайын. Иу афтӕ фӕрсы, ды юристтӕ ма ацыдтӕ мӕнӕ. А, Шаман ӕз гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕн ирон историяимӕ басыд хӕмӕ мын хӕзӕр афтӕ, ну, стыр библиотекӕ ис, бирӕ чингуытӕ нӕм уыдис. Кӕсытӕ фылдӕр бацыдысты ирон историяимӕ ӕмӕ дунеон историяимӕ. Мӕ гыццылӕй ӕз фӕрсын бирӕ уарзтон. Уымӕй райдыдта мӕ фӕндаг. Юристӕй басыдтӕн, уымӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны смахгодзонд хӕсты уыди 2000 азы, ӕмӕ уый фӕстӕ нӕм роди уырысмӕ искуыдӕм сӕнахуыр кӕнынмӕ мӕхи суарзтон уый фӕдылмӕ. Юристӕй басыдтӕн, стӕй фӕдӕн исторический уый фӕстӕ, мӕ стӕй нӕхи Хуссар Ирыстоны зонадон иртасӕн институты райдыдтон кусын, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Гаглойты Юрий, нӕ зындгонд ахуыргонд, историк, мӕ мын уый бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта, мӕ мын зыдта кус, ӕрмӕджытимӕ сахуыр кусын. Мӕ стейджаг бон нӕ директоримӕ Гаглойты Робертимӕ ныхас кодтон. Мӕ зӕххӕй сирвӕзтӕн, сомихмӕ изгӕ сӕн ахуыр кӕнмӕ цыдӕртӕ фехъуыстут. Мӕ фӕсӕфи. О, как раз дам мын загътой. Мӕ зӕгъын нӕ гӕнӕн 33 азы мидӕг ӕнхъӕлмӕ кастӕн смомитмӕ, мӕ мын рауадис. Так что мӕ юристтӕ хъӕугӕ професси у, уӕддӕр хъуымӕ фӕтктӕ хъуымӕ Так что не мешает. Яков, Азӕмӕт, мӕнӕ хуымӕтӕджы уӕ нӕ бафарстам, уыцы фарстон хуымӕтӕджы нӕ радтам, уымӕн ма адӕмы дӕр бафарстам, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты, уыдон та цымӕ цы хъуыды кӕнынц, историмӕ взаг, зӕгъӕм, кӕрӕдзимӕ куыд баст сты, ӕмӕ цы дзуаппытӕ радтой, уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас кӕндзыстӕм уӕд. Уӕ хорзӕхӕй. Ӕвзаг ӕмӕ истори кӕрӕдзимӕ тынг баст сты. Ӕнӕ историйӕ ӕвзаг дарддӕр нӕ цӕуы. Ӕвзаг у махӕн ӕрмӕстдӕр нӕ историйӕн йе рдӕг. Ӕвзагӕй сӕ историйӕ адӕмӕн. Истори дӕр ӕнӕ ӕвзагӕй ницы у, стӕй ӕвзаг дӕр ӕнӕ историйӕ ницы у. Уыдон кӕрӕдзи мӕнӕ дыууӕ фаззоны куыд цӕуынц, афтӕ цӕуынц царды мидӕг. Ӕвзаг нӕ историйӕ нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕнӕ историйӕ ӕвзагӕн йӕ бон рӕзын нӕу. Кӕрӕдзимӕ баст сты историмӕ ӕвзаг. Ӕвзаг куы нӕ зонай, уӕд истори кӕцӕй базондзынӕ? Кӕннод та истори гыццыл куы нӕ зонай, куы нӕ йӕм бадай, уӕд ӕвзаг дӕр нӕ зондзынӕ. Адӕймаг уӕддӕр йе взагыл куы хъуыды кӕны, уӕд куыддӕр сыгъдӕг хъуыды кӕны, уӕддӕр тынг баст сты, афтӕ зӕгъдзынӕн. Фехъуыстат, уӕхӕдӕг дӕр адӕм куыд хъуыды кӕнынц. Ӕмбарынц ӕй ӕхсӕнад дӕр историмӕ ӕвзаг кӕрӕдзимӕ тынг баст кӕй сты, уый. Фӕлӕ уӕддӕр, лӕппутӕ, зӕгъут-ма, уӕхи зонындзинӕдтӕ цас хъӕздыгдӕр фесты, рӕстӕг нын бирӕ нал и ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырдӕрӕй. Куы ацыдыстут, уӕдӕй фӕстӕмӕ цас фӕхъӕздыгдӕр сты уӕ зондзинӕдтӕ, цы базыдтат ногӕй? Ногӕй хабарбер алчитӕ базудтан, фиццагидӕр е сомихаг ӕвзаг, удта ма ахур кӕнӕн персайаг ӕвзаг, ма удта ахур кӕнӕн сравнительное языкознание, ма еуй туххӕй мах базудтан кутемӕй ечи ӕвзаг рагони заманӕй ачи бонмӕ ӕхе ӕвдиста. Ма цӕхӕн зӕронд зӕронд кутемӕй дзурдтонцӕ зӕронд дзамани, ма кутемӕй нур дзорунцӕ, е ӕвдесуй кутемӕй цардӕй ечи адӕймаг, кутемӕй цардӕнцӕ. Ма ӕвӕджи ой базудтан хъӕбӕрдӕр. Яков зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕ цы куыст кӕнут, уый йын диссертацимӕ нӕ расайдзӕни? Намӕгӕ фӕсчыстӕм дипломный куыст, мӕ азаматӕн йӕхи тема, мӕ мӕ тема у баст алантимӕ, мӕ хуыйны Алантӕ, мӕ ирӕттӕ сомихаг хроникӕты нӕхъӕнӕй нӕхъӕнӕй. Ссарон ирон ноджы кӕд хсофарсы нӕуӕг ӕрмӕджытӕ ссарун, сӕ бофтауджыстӕм фӕкъӕзныгдӕр уыдзӕнис. Ирон астиноведени кӕй фӕхонынц, уымӕн йӕ хӕс ноцъус фӕфылдӕр уыдзӕнис ма ӕви ӕви ӕуыл кусӕм ма кусджыстӕм. Махӕн у фыццаджыдӕр ӕй ма ирон адӕмӕн сӕ истори сӕ куыд у, ӕви сбӕлвырд кӕнӕм, цӕмӕй адӕм зоной ма нӕ история ма нӕ взагӕй мах фесӕфджыстӕм тынг тагъд. Ма не взагы мидӕг та иннӕ хӕзна. Мӕлхъомӕ тынг бакуса. Яков, нӕ бафӕрсгӕ мын нӕй уӕддӕр, бынӕттон адӕм уӕм цы цӕстӕй ракастысты, цы, куыд, цы зӕрдӕ уӕм дарынц? Ӕз афтӕ зӕгъ, ани хатаг цы избадтам ӕмӕ лӕг фӕрсы чи дӕ мӕ ирон, ха, алан дам дӕ, алан нӕ фӕрс. Куы фехъусын ма ирӕттӕ снамад, нӕм тынг хорз цӕстӕй кӕсы, фсымӕртӕ нӕ хонынч, уымӕ мах зонынч сатеникы тыххӕй. Адӕймаг историйы тыххӕй дӕр куы нӕ зонат, дӕр сатеникы тыххӕй зонынч ма разурынч нын хабӕрттӕ. Тынг ныл фӕцин кӕнын. Чи хуыз, хӕларзӕрдӕ зинад ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр нӕм хурсӕстӕй кӕсынч нӕ институты нӕ куыд ын зӕгъын, сӕ къухтыл рахӕц-бахӕц кӕнынч, ххуыс нын кӕнынч, никуы нӕ ныуазынч. Алы рӕстӕг дӕр сӕм куы фӕзурӕм, уӕддӕр нӕ фарсмӕ сты, кӕд исты не мбарӕм. Мӕ мӕнӕ иронмӕ систой мӕнӕ застӕн иронмӕ, мӕнӕ Азӕмӕт дӕр хъавы рвитынч нӕ ирон кӕнуд ӕндӕр ахӕм фӕсарӕйнаг восточный бӕстӕты представительствота кывожинч сумихы шыдӕр мероприятийтӕ нӕ фӕхонын байдонч, мах дӕр мӕ арвитын байдонч. Мах дӕм имӕ зонгӕ кӕнӕм стырӕй стырдӕр кӕны нӕ зонгӕты круг. Мӕнӕ милдӕр хуссӕстӕ. Проект ма хӕсдзӕн иу афӕдз, нӕ? Иу аз ма ахуыр кӕнӕм, фӕлӕ гӕнӕн ис ма ноджы бацӕуӕм итхӕймаджы кӕд куыст сӕгӕйдӕр розыно фылдӕр куыст ӕд махӕн ӕндӕр гӕнӕн нӕй, мах ӕрвыст иуырдӕм кусынмӕ сӕз бахъӕуы йоскъумӕ бакусын. Фӕлӕ ма ӕмӕ чи ӕрвыста, уыдонмӕ хардзау не ркӕсдзӕни, кӕдӕм алыгъдысты, зӕгъгӕ, нӕ? Уыдон ӕрвыстой сыхъӕдыимӕ ӕмӕ хъуамӕ бакусӕм тынг. Махӕй домыч нӕ куыстмӕ, мах хъуамӕ бакӕнӕм кӕрумӕ, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Нӕ рӕстӕг фӕци, фӕлӕ ма уӕддӕр Людӕ иу фарст нӕ раттын фӕнды. Сомихаг луаси ӕмӕ сомихаг долма Ам кӕй кӕнынц ӕмӕ уым кӕй кӕнынц, уыдон фӕйнӕхуызон цыдӕртӕ сты сӕ хойраг. Мага. Ӕз афтӕ зӕгъджанмӕ ӕмхуызон дӕр куы не стар. Уымӕ ирон кӕрджын, нӕхи кӕрджын та нӕхимӕ куыд кӕны, чындомӕ та сӕхимӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи зӕххӕй сисын схъӕлцар уый адджын. Бӕлвырддзинӕдтӕ нал агурӕм, уӕдӕ бамбӕрстам ӕй мах дӕр, стӕй нӕм чи кӕсы, уыдон дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстой. Бузныг сымахӕн. Бузныг, ном бирӕ бантысӕд.